Ҫамрӑк талантсем Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче «Вокал академийӗ» конкурс иртрӗ. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва тӗрлӗ хулари ҫамрӑк артистсемпе юрӑ-кӗвве юратакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Залра сас ян каять. Сцена ҫинчи артистсем илемлӗ те янӑравлӑ сассисемпе хӑйсен ӑсталӑхне туллин уҫса пама, тӳре-пайташсене тыткӑнлама, пултарулӑх тупӑшӑвӗнче палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Пурнӑҫӑм грозами, лютыми морозами Шел солдат нигде не унывал. «Вокал академийӗ» конкурс малтанласа Шупашкар хули шайӗнче ҫеҫ иртнӗ. Кӑҫалтан унӑн шайӗ те, хутшӑнакансен йышӗ те ӳснӗ. Куҫӑмсӑр тата куҫӑмлӑ тапхӑрта 700-е яхӑн конкурсант тупӑшнӑ. Пӗтӗм ҫӗршывран тата хамӑрӑн Чӑваш Республикинчен питӗ талантлӑ та ҫав тери илемлӗ ҫамрӑксем килчӗҫ. Чун савӑнать, пуласлӑх пур пирӗн Чӑваш Республикин тата Раҫҫейӗн. Питӗ талантлӑ ачасем нумай. Пӗчӗк ҫӑлтӑр та инҫете ҫутатать теҫҫӗ. Ҫакнашкал пултарулӑх тупӑшӑвӗсем ҫамрӑк юрӑҫсене ачалӑхри пысӑк та ҫутӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама май параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Андрей Шоклев.